Helo, croeso i Gemau Retro. Heddiw ni'n chwarae Mario Kart am yn SNES. Boom. Oh, mae cerddoriaeth hyn. Yeah. A hefyd bydd ni'n chwarae arno Battle Mode. Yeah. Heddiw. Achos mae pobl yn gwneud fideo am rases. Beth wyt ti eisiau bod? Oh, mae'n ma teimlo fel fi'n fel mewn elevator. Oh, dwi eisiau bod yn Yoshi. Okay. Yay! Na. Ooh, na, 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 na. Okay, let's go. Pa map wyt ti eisiau? Battle Course 4. 3? 3, alright. Okay, Oh, Donkey. hyn yn ice. Okay, D, K, Donkey Kong. Cerddoriaeth yn neis. Yeah. Track. Wait, just mae'n really, mae'n really odd chwarae y pethau old. Yeah, oherwydd... Bah! Oherwydd ni'n cael... Oh, yes! Oh, Ha! Nice. Un arall. Sut? Ond, mae'n really odd Come on, achos Seren. mae'n fel, pethau fel Mario Kart 8. Taboo! Mae pethau fel Mario Kart 8. Yeah. Yma. Fel ni wedi chwarae Mario Kart 8 a nawr gweld hyn. Yeah. Mae'n really odd. Dwi di ennill yn barod. Okay, come on, Griff. Okay, okay. Change course. Change course. On. Battle course 4? All right, yeah. Hyn yn yr un arno y Yeah, yeah. Switch. Na, actually, hyn ar y Wii. Hyn wedi bod... Ah. Mae track hyn wedi bod yn remade ar y Wii. Dwi wedi anghofio dwi'n Yoshi eto. Ah! Edrych, Griff, Griff. Dwi'n credu... Lwyd. Mae gen i... Mae mor odd feather. oherwydd ni, dwi'n fel, dwi'n used to fel y 3D version o Mario Kart, Yeah. ddim y 2D, fel y 2D walls, fel beth ydy hyn? Whee! Dwi just wedi Ah. neud tro dros y... Yeah, dwi wedi gweld. Oof. Dun, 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 dun. Oh! Dyna Fi ti. bron wedi bod yn... O na! Fi oedd bron wedi bod yn Oedd i'n meddwl oedd y ti'n y shell, green shell wedyn. Ah! Oh, ma, yeah, mae'n odd. Ddim gweld fel... Mae game hyn yn really anodd. Mae yn, Hwn yn- mae yn. Her, does na ddim fel mynd yn ôl. Fel, os ti eisiau mynd yn ôl, ti angen mynd trwy... Ti hi hi. Blue Neu ti'n neidio, fel hyn, Griff. Ie, yeah, os ti'n defnyddio boom, mae'n mynd i steal o item fi anyway, so... Oh, dang, might as well. Mae gen i... No ti. Oh, wait, ti'n invisible. Dwi wedi anghofio. Oh, oh, hynny'n odd. Dwi ddim yn gallu gweld ti, ond fi'n gwybod ti'n fanna. Na, dwi ddim. Dwi'n fan hyn. Oce, fi'n gallu gweld ti nawr. Oh, come on, dod nôl fan hyn. Dwi'n angen neud rhywbeth. Na. Da, oh. Oof, wedi fi bron wedi gael ti fanna. Mae ddim wedi gweithio. Oce, so mae ddim yn gweithio fel Mario Kart 8. Ti ddim yn gallu neud y feather thing. Na! Ha ha! Hw hw! Ha ha! Fi wedi defnyddio fo cyn ti wedi... Ah! Oh! At least dwi'n invisible now. Hyn yn really tense. Hi! Na, come on! Mae ddim... Oh yeah, mae'n... Oh, banana, banana, nanner. Na! Hynna ddim even wedi bod yr un fi, fi Ti'n ddim yn credu. gwybod? Yes, you Oh, got no, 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 no. Wow, original cerddoriaeth yn odd. Yn anodd i bodoli. Ble ti? Ddim unman. Oh, hello. Hi, Mark. Oh, hi, Mark. Mae music yn just top notch. Mae Nintendo yn just dda am cerddoriaeth. Yeah. Really, gyd dwi'n gael yw green shells. Fel, respect i... Dwi'n cael lot o... Shells gwyrdd. Respect i shells gwyrdd. Ond... Dwi'n cael lot o feathers. Ie, yeah, un peth. Well, beth sy'n digwydd... Oedd nhw o Super Mario World? Dwi'n credu oedd nhw. Dwi dwi eisiau chwarae. Hello! World! Hihi! Oh, no, you don't. Ah! Dwi wedi... Dwi wedi... Bydd hwnna ddim yn un fi. Ie, oedd o'n ti wedi taflu fo when mae wedi bunch mewn y face. Na, dy fi. Na, literally. God, ydy ydy item boxes yn respawn? Dwi ddim credu. Dwi ddim Na! Boom! Ar sut ti'n dweud 3 wins? Eh? Achos ni wedi chwarae 3 game. Oh. Battle Course 2 ni ddim wedi chwarae. Oh. Ydy beach? Oh, hyn yn cool. Oh. Dwi'n mynd i ffwrdd yn syth. Hyn fel Hunger Games, tim bach. Yeah, okay, definitely off on the wrong track. Get it? Wrong track? Yeah. Wow, puns. Just, na, Ned. Ooh, feather. Oh. Oh, ti... Wee. Na, ti ddim gallu dwyn balloons mewn y gêm hyn. Yeah. Wait, edrych. Wee! Yeah. Mae'n really cool. Ti'n just neidio dros nhw. Na'r blue wyt ti, Ned. Oh, fi bron wedi cael awesome snipe. Blue wyt ti. Try, try, try. Hello. Can you stop? Dude, Oh, well, oedd hwnna'n hwnna'n hilarious. Dwi'n dweud y ti right now. Oedd hwnna wedi gael ti. Sorry, ond, na, oedd e ddim. Oedd hwnna wedi Oedd e gael wedi ti, cael hit o surely. Na, oedd e wedi hit os... Oh, star. Oh, no. No, ti gr... Oh, my green shell bron. No! No! Yes! Na! Yes! Oh, yeah. Na, fi angen... Hey Mynd i Ned. ffordd o ti. Yeah, no! Oh, fi'n gofyn sut i cuddio. Oh, hyn despicable o fi. Ti'n gwybod sut i cuddio? Oh. Oes, Le mae 'na ti? ffordd. Ond Weithiau! oedd y green shell hynna, mae wedi taflu green shell, mae wedi miso fi, a wedyn bounce nôl a bwrw fo. Mae'n mor annoying oherwydd mewn Mario Kart 8, mae y green shells gallu fel marw neu rhywbeth. Maen nhw gallu torri. Ond mewn y game hyn, maen nhw just yma Yeah. am fel byth. Oh, ydy y mushrooms yn steal y pethau? Ddim ond un ffordd i ffeindio mas. God, ble wyt ti? Exactly, dwi'n ym mhobman. Wel na, ti ddim yn hobman achos fi'n gallu gweld ti. Ti wedi bod mewn y wal? Yeah. Hey, wyt ti'n edrych ar screen fi? Na, fi'n edrych ar screen fi. Oh! Ti bron wedi bwrw fi efo hwnna. No. Feather. A nawr ti'n stuck. Imagine os oedd hwnna'n fel glitch ti gallu gwneud. Hwnna'n cool. Oh, damn. Hwnna'n sick. Ti angen safio red shells a wedyn pan close up mae'n guaranteed. Yeah, y peth yw, mae ddim actually, oherwydd oedd fi wedi cael red shell, saethu fe at ti, oedd e ddim yn even cyfri fel I know, ond ti angen mynd really close. Wyt ti wedi chwarae arno y Mario Kart gyntaf efo? Wel, hyn on y Mario Kart gyntaf. Ie, yeah, ond heblaw am diwrnod hyn, wyt ti wedi chwarae? No. Yn y tro gyntaf. Wel, i bod yn onest, mae ddim yn surprise i fi bod ti'n ennill. Fel, oherwydd ti wedi chwarae lot mwy o Mario Kart na fi. Yay! Oh, oh, fi wedi press o wrong. Na! Ha ha! Hw hw! Yeah, O, fi wedi gweld ti am eiliad a wedyn ti wedi mynd. Hey Ned. Yeah? Oh, na! Oh, na! Pam wyt Fi ti'n wedi... trying to scream fi? Wel, achos ti wedi dweud hey Ned. Hey. Bydde ti... Ah, come on! A fi ddim yn cael un balloon. Oh, Mae'n y hello, byd ti. Yoshi. Hi hi. Yoshi eisiau bwyd. Psycho. Ah. Dang. Gwastraff o star. Seren. Ddim Saren, sorry. Look. 30. Oh, ble wyt ti? Ddim mynd mewn. Oh! Ti just wedi juke all blue, red shell fi. Ar accident, dwi'n credu. Oh, dwi bron wedi bod yn... Dwi'n beth dwi eisiau chwarae un diwrnod. Yw falle tym bach o Yoshi Island. Yeah, Yoshi's Island. Hynny'n... Mae'n okay game, credu. Mae wedi bod remade ar DS, fi'n credu. Yeah, remakes. Y peth yw, mae Nintendo yn legitimately ailgylchu. Yeah, mae'n mae just... Mae'n just fel, oop, ni ddim yn cael new ideas. Oh, A maen nhw'n ooh, lazy. Oedd hyn yn game dda. Hey, let's neud e ar different console. Mae'n y same game, ond... Ooh, hello. Come on! Na! Na! Yes! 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 Mynd i ffwrdd! Mynd i ffwrdd! Mynd i ffwrdd! Yeet. Uh-oh, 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 uh-oh. Ah, na, na, uh-oh, na, don't know. Uh-oh, Don't know. uh-oh. Ah, whoa! Fi just, only just wedi dodge of green shell. Oh man, at least fi'n stuck ar chair. Oh, dim mynd man. Ah, seriously though, ble wyt ti? Whee! Na! Fanna. Ble wyt ti? Ddim mynd, man. Ah! Yes! Yes! At least fi'n stuck ar chair. Okay. Change course. Okay, battle course 1. Na, ni wedi neud hwnna. Ni literally just wedi neud hwnna. Battle course 4. Yeah. Wait, na, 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 battle course da. Pinewood Beach. Oedd hynna'n dda. Yeah. Yeah. Dwi'n hoffi y beach un. Ie, ond y peth yw, ti A, wedi a ti'n chwarae- dewis, ti'n dewis... Fi ddim wedi chwarae hyn o Ie, ond beth am remixes? Mae ddim wedi neud remake o'r un hyn, fi ddim credu. Remixes. Oh. Oh, oh. Ie, yeah, ti'n gallu neidio mas o'r un pethau hyn. Mae fel little jump pads mewn inside, so os ti'n neidio mewn, ti'n gallu neidio mas. Ond beth yw y hwyl mewn hwnna? Popeth. Oh, oh. Oh, hwnna'n neis. Oh, fe di waste fo. Gwastraffu. Gwastraffu. Yeah. Na, na, symud, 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 na. Symud. Oh, mae wedi... Sut? Mae wedi crasio mewn i... Mae wedi crasio mewn i'r well. Okay, game hyn wedi torri neu rhywbeth. Wel, na, mae'n hyn. Hey Ned. Hello. Ah! Hynna'n hilarious. Hey. Sorry. Hey. Na'r ble wyt ti? What? Dwi'n cuddio. Oh, mae gen i seren. Hello. Hello. Come on, please gael boo. Please gael boo. Please gael boo. Please gael boo. Ti'n gwybod ti eisiau. Yes! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Oh! Sorry. Na, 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 na! Oh. Gwastraffu! Gwastraffu! Yes! Oh, fi dal yn gael blue. Oh well. Oh, Seren, eto. Ti ddim yn gwybod ble dwi yn, wyt ti? Neu ti'n chat yma Na. edrych sgrin fi. Oh, fi'n gwybod ble ti yn Ddim nawr. edrych ar y sgrin fi. Fi ddim yn edrych ar sgrin ti! Just, Fi wedi mynd mas o Yeah, outside yeah, a fi wedi dwi'n ffeindio ti. Ti'n gwybod, it's just real newydd paid o edrych ar y sgrin. Weithiau mae'n frustrating. Ble mae y item boxes? Ah, un fan hyn. Yes! Come on. Wow. Griff, come on. Oh, yes. Lovely. Un mwy? Battle Course Yeah, un mwy. Let's neud un mwy. Yeah, un mwy. Battle Course pedwar. When ni just gallu chwarae yn y pedwar. So, round ola. Yeah. A ti clearly Round ola. wedi ennill. Oh, Mae gen i y strategy nawr sydd ti byth mynd i gwybod. Mae mor secret ti byth mynd i gwybod fo. And the whole point o pethau cyfraith ydi e? Fi ddim yn gwybod y secret mewn Welsh. Mewn Cymraeg. Secret. Cyfrinach. Ie, yeah, cyfrinachol. Cyfrinachol, cyfrinachol. Yeah. Mae gen i enw cyfrinachol. Johnny Depp. Oh my gosh, ydw fi byth mynd i gwybod hynna. Boo! Oh, dwi'n cael boo ara. Hello, Griff. Hehe! A dwi'n cael fwy amser. Hynny beth dwi ddim yn hoffi. Hello, Griff. Dwi'n gallu gweld ti. Ie, yeah, ti yn nawr. Wala wala. Wala wala. Wow. Oh. Mae gen hyn yn so... Oh, yes! Ble ti, Griff? Ddim yma. Well, actually, ddim gallu gweld ti. So. Wyt ti? Eh? Boom! Na. Hyn y bydd, fel, dwi'n credu maen nhw yn gwneud e, so pryd ti'n gael star, ti ddim gallu gael unrhyw mwy item boxes tan bod mae'n star Oh, wedi na. gwastraff. Hyn, hyn bullet bill mewn later games. Na. Oh. Hey, hey. Oh, God. Waha, hey. Oh. Oh. Yes. Johnny Depp. Sut wyt ti wedi gwybod? Herwydd ddim yn Yn clywed y enw cyfrinachol fi. Johnny Depp. Shh, ddim dweud e, neu mae pawb mynd i gwybod. Wow, sut wyt ti wedi gwybod, Griff? Mae wyt ti wedi dweud o? Ddim mor anodd. Na, a sut wyt ti wedi gwybod fi wedi cael items so ti'n gallu defnyddio boo? Ydw fi ddim. Yeah. Okay. Alright. Wel, hyn o am y fideo yma. Cofio i licio a subscribe. Gadw sylwad mewn y comments. O, sawl am y awesomeness fi, os yn da iawn. A awesomeness Griff. So yeah, hwnna'n fo am heddiw. So, Hwyl. hwyl fawr o fi. Gweld ti tro nesaf.